Wun ducu acwele luwota. Me aryo, kati ki tam man obedo yub maber tutwal. An kilwongo nyinga ni Oto Charles. Atye won kom me Middle North Cooperative Union. Union eni yam kilwongo ni PAT. Kombeddi dong tar peke kipuro cam. Dong pe angeyo ka luwota dong oloko lok kom cooperative ka pwodi ci gin ma tye ka timme mo wamito dwanwa eno o bot gamente en aye acel cooperative ki roc odug cen i kin gang i parish. Cooperative yam tye ki bank ma konyo lupur can pe mako weko kwan ocule wun pole weng wubedo lupur. Ci amito bank pa cooperative ma yam con gamente oye ki roc bank enoni lupur pa lupur. Me aryo, wek in inong magoba i kom cam ma ipuro, mito cukke obed tye ba. Kombeddi wan watye ki nyim dano nen calo cato kilo adek nyo alip adek kilo acel. An aa i Khartoum ka yenyo cuk, nyim kilo acel tye alip apar. Wek gini eni otim maber, nongo dano gudoko i society cooperative macon-ni. Cak-wu kigamo iye lim, ento peya okelo rwom me kwo pa dano. Ci amito dwanwa oo kunu. Me adek, lok kom ngom pa society. Bunga mito kwanyo anga bene bino mito kwanyo neno ni eni ngom pa lwak ma giketo iye dero me gwoko camgi. Ka ginongo cukke, ci alego gamente okete ki tam ki cik wek ngom pa society, ngom pa union pe gigudi. Apwoyo wun ba.